Lectio libri secundirego in diebus illis, vir quidam venit de Baal Salissa, deferens viro Dei panes primitiarum, viginti panes ordeaceus et frumentum novum in pera suam. At illet insint, da populo ut comedant. Respanditque ei ministerius, quantum est hoc, ut apponam coram centum viris. Rursum ille dinsint, da populo ut comedant. Ec enim dicit Dominus, comedent et supererint. Posuit itaque coram meis, qui comederunt, et superfuit, iuxta verbum Dominim. Verbum Dominim, Deo gratiam.